Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'airil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mukeffireten liz-zunûbi ve mutahhireten lil-âsâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallâhu vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih, hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alet-tahkîk, emîril-mu'minîne Hazreti Ebi Bekr ve Ömer ve Usman ve Alî ve alâ bakiyetis-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'uh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Kad halet min qablikum sunenun fesîrû fil ardı fenzurû keyfe kâne âkibetul mükezzibîn. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı tefekkür haqqında olacaqtır. Aziz cemaat, er bir insan muqaddes kitabımız Quran-ı Kerim yanında em de Ayat kitabını oquması kerektir. Er birisinden özüne ibretli dersler çıqarıp, em dünya, em de ahiret seadetine qavuşmağa tırışması kerektir. Yüce Rabbimiz Quran yanında bizler ibret almamız içün kâinatta bir çoq işaret ve bilecegimiz dersler qaldırdı. Atta bu işaretlerni körmeyip, Yüce Yaratıcısına rızıq ve ayat Bericisine qarşı kelgen kimselerniñ aqibetleri, neticeleri nasıl olğanı bizlerge Quran-ı Kerimde bildirile. Bu adiselerden ders aluvımız içün olarnıñ bir qısmı bizge añlatıla. Hutbemizniñ başında oquğan ayet-i kerimemizde Yüce Rabbimiz bu haberlerden birisini bizlerge böyle añlata, Sizden evvelki milletler içün bir çoq qanunlar qoyulğan edi. Bunıñ içün yer yüzünde kezip dolaşıñ ve Allahnıñ ayetlerini yalanlağanlarnıñ aqibetleri nasıl olğanına bir baqıñ. Ürmetli müminler, Ayat kitabı bizlerni er taraftan sarlap, sarğan ve Yüce Yaratıcımızğa işaret etken nişanlar ve alâmetlerden ibarettir. Köklerniñ, yerniñ, dağlarnıñ, deñizlerniñ, ayvan ve quşlarnıñ, hatta meyvalarnıñ çeşit rengi ve lezzeti Alim, Qadir, Raziq, Malik olğan Yaratıcığa işaret ete. Rabbimiz bunı Quran-ı Kerimde añlatıp, insannı tüşünmege davet ete. Adamlar develerniñ nasıl yaratılğanlarına, kökniñ nasıl yükseltilgenine, dağlarnıñ nasıl tiklengenine, yerniñ nasıl yayılğanına baqmaylarmı? İşte bu alâmetler ve ayetler, sayğılı cemaat, tüşünmege istegen, boşuna iç bir şeyniñ yaratılmağanına inanğan ve Rabbine qavuşmağa ümüt etken kimseler içün açıq-aydındır. Amma közleri olğan alda bu nizamnı, tertipni ve güzellikni körmegenler kördür. Qulaqları olsa da sağırlar, yürekleri olsa da iç bir şey duymazlar. Er bir adamnıñ ayatı qolay ve sıqıntısız olması içün tarihnı yahşı etip ögrenmesi ve tarihtan ibretler ve dersler alması kerektir. Çünki Ayat kitabı bizlerge aqıllı olıp, aynı çuqurğa eki kere tüşmemekni ögrete. Bunı sevgili Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz meşhur meşhur hadisinde böyle bildirip, müminlerni tenbiyelegen edi. Mümin kimse bir teşikten eki kere tişlenmez. Bu altın qaide, sayğılı cemaat, er bir musulmannıñ qulağına küpe, unutılmaycaq ders olması kerektir. Yüce Rabbimiz ümmetimizni qaza ve belâdan, duşman şerrinden ve şeytannıñ iylelerinden qorçalasın. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiy. Feqale azze ve celle min qailin muhbiran ve amiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme barik alâ. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Pek aziz ve muhterem cemaat, yaqında Çanğarda araba qazası oldı. Bu qazada bir musulman qorantası, içinde anası ve bir aylıq evlât vefat etti, Alla rahmet eylesin. O qorantanıñ babası ve daa bir evlât ağır bir vaziyette de, ekisi de. Onıñ içün bugünki cuma namazımızda toplanacaq sadaqamız onlarnıñ tedaviylenmesi içün yollanılacaq. Keliñiz epimiz elimizden kelgen yardımımıznı, maddiy olsun ya da maneviy olsun, amma mutlaqa olsun, Allah rizası içün yapayıq. Allahu Teala onlarğa şifa nasip etsin, bizim yapacaq dualarımıznı da qabul ve maqbul eylesin.